Октябры революци фӕуӕлахиз ӕмӕ советон хицауад ӕрфидар стыр ахъаз фесты Хуссар Ирыстоны куыд алы къабазы рӕзтӕн, афтӕ зонадӕн дӕр. Адӕм кӕд гӕвзыкк уавӕры ӕнахуыргонд уыдысты, уӕддӕр цард домдта ахуырадимӕ иумӕ зонады рӕзт дӕр райтынг кӕнын, кӕцы ахъаз кодтаид адӕмон хӕдзарады ӕмӕ культурӕ райрӕзын кӕнынӕн. Ахӕм зонадон уагдон Хуссар Ирыстоны байгом фыццӕгӕм февралы фарасады дыууӕндыккӕгӕм азы ӕмӕ хуындис зонадон литературон ӕхсӕнад. Ӕнцон нӕ уыдис ахӕм хъуыддаг сорганизаци кӕнын. Хъуыд зонад иртасӕн, бӕстӕзонӕн археологион куыст кӕнын. Ахсджиагдӕр хӕсыл нымад цыдис ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы фарстытыл бакусын. Нӕ институтыл, ома Республикӕ Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институтыл сӕххӕст ис фондзыссӕдз азы, 100 азы. Уый афтӕ зӕгъӕм тынг бирӕ у, фӕлӕ цъус дӕр нӕу. Цӕмӕй йӕ къахыл лӕууа, фидар куыд ӕмбӕла, афтӕ куса. Мӕ кӕй куыста ӕмӕ кӕй кусы, уый зындгонд у алкӕмӕн дӕр. Зонадмӕ йӕ хъус чи дары, уыдонӕн. Ӕмӕ далӕ куы сырӕзти ппӕты фыццаг, уӕд махмӕ чи уыди, ахӕм зонадон кусджытӕ. Ныртӕккӕ фӕдзурынц, ома махмӕ литературӕйы хатт далӕ фӕндзай цыппӕрӕм азы сырӕзти, афтӕ нӕ уыди. Хайадтӕ нӕма уыди уӕд, фӕлӕ литературон, ома зонадон литературон куыст йе сывзӕрдӕй фӕстӕмӕ кодта нӕ институт. Уымӕн ӕмӕ Хамыди тынг хорз зонадон кусӕг, тынг хорз литератор Тыбылты Алыксандр. Ма Алыксандр кӕм дайтум, ма уыдаид уыцы зонадон куыстмӕ размӕ ма цыдаиккой, уый гӕнӕн нӕ уыдис. Фӕлӕ цӕмӕн фӕдзурынц афтӕ? Фӕндзай цыппӕрӕмы нӕм бакодтой хайадоны. Александр куысты тендер зындгонд сты, хъыгагӕн иу тымбыл нӕма сты, фӕлӕ дзы махуыр чи уыд, ахӕм бынтон зындгонд уыдон, уыдон уӕддӕр хевӕддӕр цавӕр рауагътой мӕ сӕ дӕр кӕсынц, фӕлӕ иу лӕддӕр тымбыл не сты, иу сӕ хъӕуы тымбыл кӕнын мӕ сӕ руадзын. Мӕ ууыл дӕр куыст цӕудзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фӕлӕ нӕм цӕгӕй литературӕйы хайад баконд ӕрцыд 1954 азы. Ома далӕ фӕндзайӕм азы нӕ республикӕйӕн, уӕд республикӕ нӕ уыдыстӕм, кӕй зӕгъын хъӕуы, уӕд нырма област уыдыстӕм. Ӕмӕ сын радтой, иуӕд ӕнӕхъӕн Кавказы нӕуӕгӕй кӕмӕн радтой институттӕ, уыдонӕн радтой сын ахӕм бынӕттӕ Мӕскуыйы, Ленинграды, цӕмӕй уымыты ахуыр кодтаиккой нӕ зонадыл хӕст адӕм. Мӕ дзы 11 бынат рахицӕн кодтой Хуссар Ирыстонӕн дӕр. Фӕлӕ хъуыддаг уый уыди, уӕддӕр нӕ фаг кодтой, куыд ӕмбӕлы, ахӕм кусджытӕ. Далӕсонг Давыд Сосланӕй фӕстӕмӕ дзис бирӕ хабӕрттӕ зындгонд, ӕмӕ уыдонӕн хъӕуы хорз ахуыргӕндтӕ. Хорз ахуыргӕндтӕ, уымӕ чи зоны, уыцы хъуыддаг ахӕм дӕр. Ӕстӕ ма зӕгъӕм, уырыссаг ӕвзаг дӕр тынг хорз чи зоны, ӕмӕ стӕй дӕлӕ нӕ фыд Борысхӕгты ӕвзаг дӕр тынг хорз чи зоны, нӕ ахӕмтӕ. Уыдон, уымӕн ӕмӕ уыдоныл бирӕ нӕ истори, нӕ литературӕ истори дӕр сты, ӕмткӕй Ирыстоны истори уым бирӕ. Суанг тынг бирӕ дзы хонынц сомихаг литературӕйы дӕр, фӕлӕ махмӕ. Саосфыссынады. Фӕлӕ махмӕ уыцы взаг цӕгӕй чи зоны, ахӕмтӕ нӕм нӕй. Сӕхицӕй куыста чидӕртӕ, фӕлӕ уыдонмӕ дӕр хъус никуы ӕрдардтам, уыдон дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ никуы барӕвдыдтам. Ӕмӕ абон дӕр махӕн нӕ литературӕйы истори, хъыгагӕн, зындгонд нӕу, куыд ӕмбӕлы, афтӕ зындгонд нӕу. Мах ныртӕккӕ бирӕ стӕм. Нӕ хайады фылдӕрвӕццӕгӕн ам хайад нӕй. Уымӕн мӕ кӕддӕриддӕр бафӕнды уыдон уырдӕм райсынц литературӕйы хыгъд, уымӕ чи зоны, уым сарӕхсдзӕнис. Мӕ сӕ кӕй бафӕнды, уыдон уырдӕм ӕрбакӕнынц, мӕ дӕскусӕджы стӕм. Фӕлӕ, хъыгагӕн, се ппӕт куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ кусын. Чи кусы, уыдон, зӕгъӕм, йын уыдоны дӕр иу ахуыргӕндтӕ не сты, зӕгъӕм, исты кандидаттӕ чи Биазырты Аллӕ, стӕй Тыбылты Инал, уыдон дыууӕ сты кандидаттӕ. Иннӕтӕ, зӕгъӕм, Зарӕ кусы тынг дзӕбӕх кусы Зара дӕр, фӕлӕ Зара ӕндӕр азтӕ сӕхиуыл кӕнынц, монографитӕ дӕр ын и. Фӕлӕ кандидат нӕу, зӕгъӕм, Сергей, Сергей Серго. Фӕлӕ Нӕуи кусгӕ хорз кӕны, хорз зӕрдӕбынӕй кӕны ӕмӕ афтӕ куы ахӕсса, уӕд йӕ бон у та рӕстӕг уый дӕр фӕлварӕнтӕ радта, кандидатон минимум ӕмӕ диссертаци бахъахъхъӕна. Иннӕтӕ дӕр архайынц, иннӕ чи сты, уыдон. Фӕлӕ нӕм иу хъуыддаг и цыдӕр ахӕм, цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕфыссынц, фыст чи уыди, ахӕм ахӕм темӕтыл. Мӕ уыдон, уыдон фыссын нал хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йын Дзуццаты Хадзымурат кӕй ныффыста, уый бӕстон куыста ӕмӕ хорз аргъ кодта, уый фыссын ницӕмӕн нал хъӕуы, уый нӕуидӕр ацӕвдзӕнис. Дӕ бон у ӕмӕ йын анализ скӕнай, дӕ бон у ӕмӕ куыд бакуыста, уымӕн аргъ скӕнай. Фӕлӕ йын нӕуӕгӕвицтӕ фыста, уыдон фыста, ницы сты. Ӕз ахӕмтӕ, ахӕмтӕ ис. Фӕлӕ, фӕлӕ уыдон сты рӕстӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ сӕм фаг фӕлтӕрддзинад нӕма нӕма ис. Ин Плиты Серго нырма хеныр райдыдта кусын ам, фӕлӕ кусы университеты дӕр. Ӕмӕ йӕм ис уыцы фӕлтӕрддзинад, цӕмӕй цӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ анализ кӕна аивадӕн, аивадон уацмысӕн, аивадон литературӕйӕн. Ӕмӕ афтӕ куы ахӕсса, уӕд ын диссертаци бахъахъхъӕнын дӕр мӕ ӕви дӕр зын нӕ уыдзӕнис, ӕви дӕр иннӕтау уымӕ алы стӕй иналы уый дӕр кандидат уыдзӕн. Ӕмӕ кусдзӕн ӕрмӕст кандидат, цӕмӕн хъыгагӕн нӕм иу доктор дӕр нӕй. Нӕ хауд. Стӕй иннӕ хауд дӕр. Махмӕ афтӕ кӕсы, цыма зонадон куыст ӕнцон у, фӕлӕ зонадон куысты ӕппынӕдзух куы нӕ кусай, ӕппынӕдзух дӕ тӕрхон куы нӕ хардз кӕнай, ӕмӕ дӕ зӕрдӕ уым куы нӕ уа, дӕ бон ницы баудзӕнис саразын. Мӕ махмӕ 20 азы дӕргъы далӕ нӕуӕдзӕм ивгъуыд ӕнусы нӕуӕдзӕм азтӕй мӕнӕ ацы ӕнусы далӕ дыууын 2008 азы ӕртӕ ивӕд хӕст ивӕд фӕци, дӕлӕ нӕм нӕ фыдбоны сыхӕгтӕ та ногӕй куы ныппӕрстой, уӕд мӕ 20 азы мах уыдыстӕм нӕмыджы бын. 20 азы ӕнцон нӕ уыди. 20 азы ау ӕрмӕст тых нӕ, фӕлӕ уым уыйбӕрц нуӕрттӕ хъӕуы. Ма адӕймагӕн йӕ бон нӕ уыд, ӕгӕрыстӕмӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕхи цардыл хъуыды кӕн дӕр. Литературӕ, истори ӕмӕ ӕндӕр зонадыл нӕ, фӕлӕ йӕхиуыл хъуыды кӕнын дӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ бон. Ӕхсӕнады ахсджиаг хӕс уыд областы экономикон ӕгъдауӕй сӕндидзын кӕнын, йӕ ӕрдзон хъӕзныгдзинӕдтӕй йын спайда кӕнын. Фыццагдӕр сӕ отдел хайад фӕзындис. Уый уыдис экономикон. Ну, секциятӕ хуыдтой, ӕмӕ уыдис секция производительных сил, мӕ ӕхсӕнадон куыстытӕ. Мӕ иӕд уыдис ахӕм ног советон хицауадимӕ, цӕмӕй адӕм мӕгуырдзинадӕй хъӕзныгадмӕ хъӕзныгӕй-хъӕзныгдӕр кодтаиккой. Хъуыдис архайын ӕмӕ нӕ бӕстӕ хъуыдис басгарын. Сӕ хъӕзныготӕ нӕм ис, сӕ фадӕттӕ нӕм ис, ӕмӕ адӕмӕн сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнын. Сӕ тыхтӕ нӕм ис, адӕмон тыхтӕ, ӕрдзон тыхтӕ, сӕ ӕхсӕнадон тыхтӕ нӕм ис, хъӕуы хӕзарад, саудаджирад сӕ нӕм ис гӕнӕн бакӕнуый тыххӕй. Хӕхтӕ, хохтӕ, зӕххытӕ иуылдӕр сӕ скорстой мӕ хъуыдис кусын усы хохӕн. Ӕмӕ Куыд исчи специалисттӕ, сӕ фылдӕр йӕ рӕстӕджы ӕддаг штатон кусджытӕ уыдысты, уый тыххӕй мӕ гыццыл уыдис. Нырма сымӕ фӕнды бахахх кӕнын, фыццаг секциоты хистӕр уыди йӕхуыдтӕг Захар Николайы фырт Ванетӕ. Мӕ куыст цыдис, адӕм тынг рывнӕлдтой куыстмӕ. Дӕхимӕ специалисттӕ нӕ фӕкодта, зонады кусджытӕ уый тыххӕй мӕ цъус йеддӕмӕ нӕ уыдысты, хъуыдис сӕ сӕ къахыл слӕн кӕнын ӕмӕ кусынмӕ нӕм Уӕрӕсӕй, Гуырдзыстонӕй зонады кусджытӕ ссыдысты ӕмӕ стыр куыст кодтой, цӕмӕй нӕ ӕрдзон тыхтӕ банымайой. Мӕ сын радтой сӕ нӕ бон бакусын уымӕн. Мӕ фыццаг зонады академимӕ ссыд нӕ дис, фӕлӕ ӕз хъуыды кӕнын 42-ӕм азы Гуырдзыстон академийы зонадмӕ йӕ бахастой, Абаев сси директор, ӕмӕ йын йӕ уыдис стыр Бодиан йӕ куыстӕн фӕфылдӕрджысты зонады кусджытӕ. Мӕ стыр куыстджы байдыдта ссӕуын. Зӕгъӕм, къордтӕ аразын байдыдтой, кӕм ис минералон дӕттӕ, суадӕттӕ, шы кӕмыты шы хъӕзныгоджинодтӕ ис. Байдыдтой куыст цӕуын, хъӕуы хӕзароды уый тыххӕй ӕмӕ адӕмы хъуыдис бафсадын, цӕмӕй мӕ сын стыр ӕнтыстытӕ уыдис. Мӕм афтӕ фӕнды зӕгъын, мӕ хицауадӕн нӕ, нӕ кусджытӕн уыдис стыр аргъ йӕ рӕстӕджы. Мӕ зонады куысты бирӕ нӕ фӕлӕ уый тыххӕй мӕ сӕ хицауад ма кодтой, мӕ чи сӕл куыста, уыцы уыцы секциали къухдариуӕг кодтой, мӕ адӕмы пайдайӕн куыстой. Мӕ афтӕ ссыдис куыст тагъд рӕстӕджы советон хицауадӕм каст ссыдис, ӕмӕ джы кандидаттӕ фӕзындис, мӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кодтой Тъехты Виктор Сикъойы фырт рӕстӕг нын отделы хистӕр уыдис, ӕз дӕр ма ӕрӕййӕфтон, фӕлӕ фыццаг секцийы хистӕр уыдис, йӕхи сӕрмӕ куыст кодтой, народный контролы хистӕр уыдис. Мӕ джы бирӕ мӕ бирӕ кусджытӕ уыдис, иу рӕстӕджы Харибаты Батрадз дӕр уыдис, тынг хорз куыст бакодта дӕр уый тыххӕй мӕ фыццаг мӕнӕ мифурацидӕ ыстӕм азты байдыдтой стыр куыст бакодта нӕ демографион проблемӕты тыххӕй. Уый тыххӕй мӕ иӕды фӕзындис фыццаг ахӕм стыр проблемӕ. Иннӕ бахохгӕнджынмӕ махмӕ ацы проблемӕ стырдӕр ницы ис. Уый тыххӕй мӕ экономикӕ стыр кӕнай, хъӕзныгӕй кӕнай, амалиуӕг кӕнай, саудаджы алчидӕр баст адӕмимӕ адӕм цъус куы уӕд чи кусджын ис. Мӕ абоны онг дӕр ӕртӕ кӕнын уымӕй ахсджиагдӕр проблемӕ нӕй. Мӕ Иӕдӕйӕ байдтой кусы, мӕнӕ Къӕбысты Дзерассӕ абоны бон дӕр ма нӕм кусы. Мӕ иӕды рӕстӕджы бирӕ куыст бакодтой иумӕ. Шы куыстытӕ-иу бакодтой, зӕгъӕм, Виктор фосдарды тыххӕй стыр куыст бакодта мӕнӕ 100 сомӕй балхӕдтой иӕды рӕстӕджы нӕ институт. Мӕ чыбыр ныхасӕй ахсджиаг сӕ фарстатӕ уыдис усы хохыл куыстой, хицауады хъуыдысты, ӕркастысты усы куыстытӕм, мӕ сӕ сӕрды мидӕг ауагътой. Эрыны рӕстӕджы мӕнӕ Советустрой куы ныппырх ис мӕ мӕнӕ ног рыночный экономикӕ сфӕхонын байдайынч, уымӕ куы рохыстыстӕм, уӕд нӕ фӕстӕмӕ бахъуыдис стыр сӕр мӕ хӕдборзинад куы райстам. Шы байдауӕм кусын, цӕмӕй нӕ сорт рахиза хорз стыр хохмӕ ӕмӕ сӕгӕй хӕдборзинад райсӕм, уый тыххӕй ма дын экономикон хӕдборзинад куыннӕ уа, уӕд уӕд сӕг хӕдборзинад нӕу ӕви. Мӕн тӕккӕ нӕ отдел кусы ӕвсӕ куыстытыл. 11 кусӕг нӕм ис ентӕккӕ, уыдонӕй сты 6 кандидаттӕ, зонады кандидаттӕ. Мӕнӕм кусын чахӕм хаххыл куыд мӕнӕ хъӕуон хӕдзарады проблемӕтыл, саудаджерады проблемӕтыл, амалиуӕггӕнджыты проблемӕтыл, финансон, демографион ӕмӕ афтӕ дарддӕр куыст цӕуы. Хъыгагӕн ма афтӕ фӕнды зӕгъын, ӕмӕ хицауад сӕмӕтджыгӕн ацы куыстмӕ стыр хъусдард нӕ дары тыххӕй ӕмӕ сӕ проблемӕтӕн, иусы проблемӕтӕн мах кусӕм ӕмӕ сын хъуамӕ ӕркаст уаид, мӕнӕ закъозтӕ хъуамӕ сӕиккой махмӕ дӕр, мӕнӕ ахӕм проблемӕ ис, мӕ зонад институттӕ куыд кусы, уый тыххӕй ӕмӕ мах кусӕм, нӕ куыстыл кӕнӕм, фӕлӕ стӕсӕм байдайынч ӕмӕ архивы уыцы куыстӕ лӕм байдайынч. Ас ма фӕнды зӕгъын, стыр хайадисӕн нӕ отдел конференциятӕ вӕм байдайӕм, сӕвынч нӕ кусджытӕ стыр хайад исынч дунеон конференциятӕ бахаххӕй кӕнджынӕ. Мӕнӕ нӕ зонад институт стыр роль хъазы нӕ стыр бынаты ис, цӕмӕй нӕ хӕдбар Ирыстон чи у, мӕ проблемӕтӕ мӕ цӕмӕй адӕм зоной, ӕддӕмӕ хӕссой. Гъе махмӕ, зӕгъӕм, уый афтид Министерство иностранных дел уый куыст канд нӕ, фӕлӕ мах дӕр ӕй уыцы хъуыддагыл тынг уый тыххӕй. Например, ӕз дӕр конференциты куы вӕййын, уӕд мӕ адӕм фӕрсын байдайынц, чи стут, куыд стут, сӕгӕй дӕр уӕ фыссынц газетты информацион бынӕтты шы фыссынц, уый дыл рост сты ӕмӕ сын адӕймаг гом кӕны мӕ халы нӕ сорт куыд у ӕмӕ шы у, ӕмӕ ма уышы стыр миниуӕг дӕр ис нӕ институтӕн. Афтӕ ма нын ис гранттӕ дӕр, дунеон гранттӕ дӕр, зӕгъӕм, уырыссаг коллегатимӕ. Мӕ Ирыстоны шы проблемӕтӕ ис, ау шы проблемӕтӕ тимӕ кусын байдайӕм, нӕ уырыссаг коллегатимӕ, зӕгъӕм, стӕр стыр проблемӕ ис, кӕцыдӕр хохы нӕ. Мӕ канд ирын дӕхи уон адӕймаг зонады кусӕг куы куса, уымӕ нимийаги, фӕлӕ стыр мӕнӕ зонады доктортӕ, кӕцытӕн ис дунейон ном, ахӕмтӕ ма куы кусой нӕ республикӕйы экономикон проблемӕтыл, уый ӕндӕр ӕндӕрхуызон у. Мӕ иумӕ уышы куыст кӕнӕм. Хсызгон мын у, зӕгъӕм, мӕ фаронӕй нӕм экономикон семинартӕ байдыдтой уарзын, зӕгъӕм, ноджыдӕр кӕм шы проблемӕтӕ ис, ӕвшы проблемӕ мӕ кӕсы кусӕг шы сӕ сыхахыл кусы. Семинар ӕвшы йӕ темӕйӕн райсын байдайынч, ӕмӕ фӕхонын байдайынч хисады кусджытӕм, кӕсы ушы хахыл кусынч, ӕмӕ иумӕ семинар уозым байдымӕджы кӕд нӕ рӕдийын фунджы хсӕз семинар рацыдис, ӕмӕ мӕнӕ фарон ноджы дунеон конференци дӕр уагъд ӕрцыдис. Мӕ мӕ фӕнды бахахх кӕнын мӕ асиаз дӕр ӕвшы ӕгъдау размӕ сӕвджен ис, семинартӕ нӕм сӕвджысты. Конференциятӕ ис фӕнд, планы мидӕг ис, цӕмӕй дунеон конференциятӕ уагъд ӕрцӕуой. Хуӕн дӕр сӕвджысты, мӕн дӕр фӕнды, цӕмӕй дунеон конференци уагъд ӕрцӕуа ӕмӕ мӕнӕ иумӕ шы грантыл кусӕм. Нӕ Министерство образования уымӕй тынг баххуыс кодта. Ӕрсӕвджысты нӕм зонады дохтыртӕ ӕмӕ хъуамӕ уыдонимӕ конференци дӕр аразӕм. Иу хъуыддаг мӕ фӕнды бахахх кӕнын, мӕхуыдтӕг дӕр шы хъуыддагыл кусын рагӕй. Стыр проблемӕ нын ис, нӕ нын фаг кӕны кандидаттӕ. Кӕм ацӕуй мӕ защита кӕм райсуй. Мӕнӕн ис уышы фадат, ныфс мын дӕттынц Уӕрӕсе зонады кусджытӕ. Мӕ гӕнӕн и мӕнӕ мобильный диссертационный советӕй хонынц. Сӕхуыдтӕг иу аз иу хатт, дыууӕ хатты ссӕуджысты. Мӕ сыдӕйддӕр хъӕуы бакусын, цӕмӕй нӕм защитатӕ цӕуой зонады. Ӕууыл кусджысты. Хъыгагӕн мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ уый размӕ нӕм сӕхи уыдис, куыддӕр афтӕ куыд фӕзӕгъын бонӕн сӕ хъустыл ницы не схӕцыдысты. Сӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ сӕ фӕндыдис, цӕмӕй ам бынаты мидӕг адӕм Зошидомӕ хизой. Уым ма кӕд искӕй фӕнды, уӕд уырыс ма ссӕуӕд, мӕ уым йӕ кандидатский диссертаци бахъахъхъӕнӕд. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын, мӕ уымӕ уый стыр хӕстӕ, уый дын фӕндагы хӕстӕ, уый дын ӕддагон хӕстӕ, бирӕ хӕстӕ. Фӕлӕ ам дӕхи мидӕг куы уай, сӕ ничи бынын уырыссаг зонады кусджытӕн сӕ ам хъахъхъӕнджынӕ дӕ кандидатский. Мӕ ас дӕр ссӕуджысты мӕ мӕнӕн ис ныфс, мӕ мӕнӕ нӕм сынок хисод ис уыдон хъус тынгдӕр ӕрдарджысты, мӕнӕн фадӕттӕ фӕзынджысты, цӕмӕй нӕхи взон кусджытӕ, ис нӕм дзӕбӕх взон кусджытӕ, кӕд уын нӕм куыстытӕ дӕр ис, зонады куыстытӕ, фӕлӕ афтӕ кӕм хӕст, кӕм куыд, кӕм сымӕ сӕ бон Зошидомӕ рахизын не сси. Мӕн бынатмӕ сӕхуыдтӕг куы сӕуой диссертацион совет, ахӕм чи Екатеринбургы институты хистӕр сты, читӕ та Коми нӕ сты, мӕнӕ институттӕ сӕ къухы ис, диссертацион советты хистӕртӕ сты мӕ ардӕм сӕхуыдтӕг уӕд мона куы сӕуӕд монӕн дӕр сӕ хъӕуы. Ема афтӕ зӕгъджынӕн ис сын ныхмӕлӕуджытӕ дӕр, науӕдтон байзагуджыстӕм. Мӕнӕ мӕнг кандидаттӕй сӕмӕ уыцы уырыссаг зонад кусджытӕ чи сты, уыдон амуджысты мӕ дӕ мӕ бирӕ ӕнцондӕр уыдзӕнис мӕ афтӕ дӕр ма зӕгъӕн кӕд нӕм, уӕд та гӕнӕн ис мӕ генералтӕ мӕ полковниктӕ бирӕ уой, уӕд нӕм зонады кусджытӕ сӕмӕн нӕ хъуамӕ уой. Мӕнг нӕ сӕгӕй зонады кусджытӕ. Мӕ канд зонады куыст, фӕлӕ мусы хъуыддагыл ӕз дӕр ирӕн тынг архайын мӕ кусынмӕ, цӕмӕй не взонг кусджытӕн уыцы фадат фӕзына. Аудженис кӕд раса экономикон диссертацион экономикон хаххыл диссертацион сайт, мӕ фӕстӕ фӕзынджысты ӕндӕр хаххыл дӕр филология, мӕ ӕндӕр мӕ этнография, ма афтӕ дарддӕр мӕ иннӕ отделтӕ дӕр не сис нӕ зонады институты, уыдонӕн дӕр уыцы фадат мӕнмӕ ныфсдарынмӕ фӕзынджынис. Зонад-иртасӕн институты цы хайадтӕ ис, уыдоны сӕ рагондӕртӕй иу у этнографийы хайад, кӕцы стыр куыст кодта ирӕтты ивгъуыд цардуаг сахуыр кӕнынмӕ. Этнологийы ӕмбарынад бынтон ӕрӕджы фӕзынди, советон рӕстӕджы хуындис этнографи. Нӕдӕр ма хонынц антропологи. Ну, уый уӕлдай нӕу, цывӕрӕй уый сӕйраг нӕу, йӕ мидис у сӕйраг. Йӕ мидис та у ирон ӕгъдӕуттӕ бӕрӕг кӕнын, ма сӕ фиксаци кӕнын, ӕмӕ сӕ кӕд пайда нӕ кӕны, уӕддӕр сӕ адӕм зоной. Стӕй бынтон ӕрӕджы фӕзынди ахӕм змӕлд, ома фӕстӕмӕ здӕхын фыдӕлты уӕзӕгмӕ, афтӕ искӕй зӕгъӕн, уый тыххӕй ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ ног кӕнынц, реконструкци сӕ кӕнынц, зӕронд пысултӕ скӕнӕн бойынц, хъӕутӕ саразын бойынц, афтӕ схуынгӕ этнографион хъӕутӕ. Мӕ уымӕ зӕронд адӕмы сӕрд ӕвдисын байдайынц. Этнографийы фарстатыл байдыдтой кусын бирӕ раздӕр, ссӕдз фӕзынди мӕнӕ зонадон институт. Фыццаг йӕ размӕ институт ӕхсӕнад уыди, хуындис Институт краеведения, ома бӕстӕзонӕн, райгуырӕн бӕстӕзонӕн хабӕрттӕй бӕрӕг кодтой нӕ адӕм, зонадыл куыстыл чи уыдис, ӕмхист уыцы адӕм, сӕг сӕхи этнографтӕ нӕ хуыдтой. Советон ӕртынӕм азты фӕзындис уый ӕмбарынад, фӕддӕр бӕрӕг кодтой, уый сӕ куыст кодтой, фӕлӕ йын ном ахӕм нӕ уыдис. Фыццаг уыцы хъуыддӕгтыл куыстой историктӕ искӕнӕн зӕгъын, уыдон ӕмӕ суыдысты Уанеты Захар, Пчелина Елена, зынгонд археолог, кӕд уыди археолог, уӕддӕр уыцы фарстатыл дӕр куыста, бӕрӕг кодта Хуссар Ирыстоны зонадон институт дӕр куыста, ӕмсӕттӕ кодта кандидатон диссертаци, ӕстӕй докторон диссертацимӕ ӕмӕ ӕрмӕг хуыздӕр тымбыл кодта, уый тыххӕй куыстмӕ ӕрбасти, мӕ куыстмӕ райста, куыд зӕгъӕн, ахӕм стыр ӕмвӕзад специалист уыдис, фӕсарӕнтӕ дӕр зыдтой, ӕрмӕст Уӕрӕсе ӕмӕ махӕн кад уыдис, ахӕм кусӕг кӕй куыста мах Хуссар Ирыстоны, уый тыххӕй бирӕ адӕмӕн радта фӕндӕгтӕ, уыдон ӕмӕ зынгӕ археолог Любин, Василий Любин ам хуымӕтӕг кусӕгӕй куыста, мӕнӕ афтӕ схуынгӕ труд-колония, уым базонгӕ стӕм, стӕй йемӕ кодта археологон экспедицимӕ, стӕй арвыста йӕ зонгӕты фӕрс Ленинградмӕ, уым фӕсахуыр. Василий Любин стӕй байдта къахын агуры мӕнӕ Къуыдаргомы зӕронд знӕмтты бынӕттӕмӕ, сӕдӕзӕй фылдӕр фӕсырдимӕ, ӕнӕхъӕн дуне базыдтой, афтӕмӕй Чъребайы йӕ фӕндӕгтӕм бакодта Челина. Уый дардыл хъуыддаг, фӕлӕ нӕхи этнографтӕ изгӕнӕн схонын фыццаг уыдис Уанеты Захар. Уый уыдис сыгъдӕг историк, фӕлӕ ма куыд уӕрӕх зонӕдты хицау, афтӕ цымыдис кодта ӕрмӕст сыгъдӕг историйӕ нӕ, куыд феодалон хъуыддӕгты, революцион хъуыддӕгты, фӕлӕ адӕмӕн се гъдау, фыдӕлты ӕгъдау, бинонтӕ куыд цардысты, стыр бинонтӕ куыд архайдтой, хистӕр, кӕстӕр, стӕй зӕхх фарстатӕ куыд скъуыддзаг кодтой, зӕхх кӕмӕ хаудта, сӕрмагонд иумиаг паддзахады зӕххытӕ, йӕ хъуыддӕгтӕ бирӕ сты мӕ сыл бирӕ хъазурын, фӕлӕ бындур ӕвӕрдта этнографийӕн, куыд историйӕн дӕр Хуссар Ирыстоны, Уанеты Захар. Стӕй фӕзындысты ӕддейӕ адӕм дӕр уыдысты. Иу рӕстӕджы нӕм куыста Чурсин, зындгонд уырыссаг иртасӕг, уый дӕр бирӕ ныффыста, сарӕзта сӕмӕ Хуссар Ирыстоны этнографи, зӕронд ӕгъдӕуттӕ баззайой историйӕ, баззайой чингуыты, зонадон уарзты мидӕг. Этнографион фарстатыл куыста Галаты Барис дӕр, Махарбег Тугъанты, уыдон дӕр фыстой хицӕн, иджы музыкалон фадыджы, иннӕ аивады нывгӕнӕн фадыгы, мӕнӕджы музей дӕр ис бирӕ йӕ арӕзт нывтӕ, куыд сӕвиттон, афтӕ куыд фидауынц, тугджынтӕ куыд фидауынц, уыцы ӕгъдау равдыста аивады хуызы. Фӕлӕ сӕрмагондӕй этнографтӕ куыд этнографтӕ, куыд профессионалон этнографтӕ фыццаг уыди Гаглойты Зина. Давиды чызг Женаты бадӕт ӕй ӕрӕвӕрдта фыццаг бындур, фыццаг дур йӕ бындуры Хуссар Ирыстоны этнографийӕн. Мӕ иумиагӕй Ирыстоны этнографи дӕр. Хайады кусджытӕ стыр куыст кодтой адӕмон сфӕлдыстад ӕмбырд кӕныныл ӕмӕ ӕмбӕлдысты адӕмон кадӕггӕнджытимӕ, ирон цардуаджы хабӕрттӕ чи зыдтой, уыдонимӕ. Этнографӕн куыст у, аразыс экспедици, хъӕуӕй хъӕумӕ зилыс, фыссы зӕронд ӕгъдӕуттӕ, мӕнӕ сӕ смагтилуӕнна дӕр хицӕн-хицӕн автортӕ аразын байдайынц. Удгас адӕймагӕй сӕ фыссыс. Кӕйдӕр ныхӕстӕ нӕ, фӕлӕ удгас адӕймаг йӕхӕдӕг сыведта, ӕрымысгӕ чи нӕу, ирон адӕймаг куы фыссын байдайа, чидӕртӕ ныффыссы, чидӕртӕ нӕ ныффыссын байдайа, фӕлӕ удгас адӕймагимӕ йӕ райдиан ратӕзӕн, йӕ райдиан суадонӕн йӕ сӕр куыд вӕййын байдайа сыгъдӕг, йӕ райдиан афтӕ уыдон дӕр удгас адӕймагимӕ куы ныхас кӕна, уӕхӕдӕг ӕвӕццӕгӕн зонут, афтӕ бирӕ цымыдисон дӕр ӕмӕ бирӕ фактолон ӕрмӕг дӕттын байдайа. Уый сылгоймаг дӕр афтӕ зылдис, темӕйӕн фӕзындис ӕмбӕлттӕ, ӕрыгон фӕсивӕды ӕртымбыл кодтой алыварс этнографтӕ, уый уыдысты Шуши Таланяхӕг дӕр ӕрыгон иртасӕг уыдис, Кокой Таза, Схуырбаты Зелим, бирӕ мӕ бирӕ ӕндӕртӕ сӕ мӕ бон алкӕй нӕ нӕ мӕ сӕ ранымайӕм. Чиджы сӕры, чиджы нал ис, хуыцау сӕ фӕсӕрын кӕн чи сӕн, ма сын бантысӕд. Стӕй Чыбырты Людвиг дӕр бирӕ рӕстӕджы схуыдта галанкуыста зонад-иртасӕн институты, стӕй ацыдис сӕг педагогон институтмӕ, фӕлӕ уым дӕр ӕддӕр йӕ хъуыддӕгтӕ нӕ уагъта ӕмӕ уый дӕр дарддӕр кодта сӕ куыст, мӕ уыцы дыууӕ адӕймагӕн мӕ бон у зӕгъын, Гаглойты Зинӕ ӕмӕ Чебырты Людвиг кӕд уындысты астӕусӕджынджытӕ Хуссар Ирыстонмӕ, иумиагӕй Ирыстоны этнографийы зонадӕн бындурвӕрджытӕ. Зӕгъын хъӕуы дӕр ма, ӕвдӕм фарсы этнографион фадыг афтӕ бӕрзонд скодтой, ӕмӕ-иу ардӕм ӕрцыдысты конференцитӕ аразын Цхинвалмӕ. Нӕхӕн Гуырдзыстон ӕви нысан кодтон ноджы ахӕм кадджын иртасджытӕй, ахӕм кадджын зонадон кусджытӕй, кӕдон тыххӕй хъӕуы ӕмӕ аразын конференцитӕ. Нӕхӕн Гуырдзыстонӕй ӕртымбыл сты зонадон кусджытӕ, этнографтӕ. Цалдӕр бони ссыдис, мӕ мӕ хуымӕтӕг бынаты нӕ ссыди, мӕнӕ хицауады ӕмбырдтӕй кӕм ссыдысты, мӕнӕ Дум Советов кӕй хуыйны, абоны парламент, ам хицауады кусджытӕ дӕр бадтысты, арфӕтӕ сын кодтой. Мӕ хъӕуы зӕгъын, мӕ Гуырдзыстоны этнографтӕ бирӕ уарзтой Цхинвалмӕ ссӕуын. Читая, Рубакидзе, уыдон уыдысты сӕ сӕйраг архайджытӕ. Мӕ уарзтой ӕрмӕст уый тыххӕй нӕ, мӕ сӕм кад кӕй кодтой, фӕлӕ ам кӕй архайдтой, кӕй уыдысты зонгӕ сӕ коллегӕты фӕрцы ирон адӕмы дӕр бауарзтой. Мӕ сӕ уарзтой дзӕбӕх афтӕ ӕргомзӕрдӕ ныхӕстӕ нӕ арӕх куыд фӕмбӕлд, афтӕ су ныхӕстӕ, фӕлӕ-иу ӕргомӕй куыд сӕ ныхӕстӕ сӕ зӕрдӕ ӕргомӕй райхӕлдтой мӕ равдыстой ирон адӕмӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕмбӕрстой ирон адӕймагы мидис, йӕ зӕрдӕ, йӕ архайд, йӕ хъуыдытӕ. Рӕстӕг рацыдис ӕмӕ ног фӕлтӕр фӕзындис. Уый уыди дыккаг фӕлтӕр, уый сыд фӕлтӕр мидӕмӕ бон у зӕгъӕн йӕ раздзогтӕй уыдис сӕ иу Шуши Талан, Кокуй Таза, Схуырбаты Зелим, уыдысты дыккаг фӕлтӕр. Стӕй таджы фӕзынд ӕртыккаг фӕлтӕр, уырдӕм хауын мӕхӕдӕг дӕр, Теде Телилва, Гаглойты Фатима, Ирбег, Мӕргъиты Ирбег мӕнӕ бынтон ӕрӕджы Байдыдта абаргӕ ӕрӕджы байдыдта архайын уыцы фадыгы. Алчидӕр ӕндӕр мӕндӕр хъуыддӕгтыл архайын. Мӕргъиты Ирбег мыггӕгты тыххӕй бӕрӕг кӕны, зилы хъӕутыл, мыггӕгтӕ бӕрӕг кӕны, мыггаг кӕй равзӕрдис, ӕрвадӕлтӕ нисты, ма бӕрӕг кодта бирӕ рӕстӕг кӕмттыл зылдис мӕ. Зӕронд хъӕуӕттӕ чи уыдысты, сӕ снысан кодта, сбарста Мӕскуыты сӕ бӕрзонд, сӕ уӕрӕхджын, сӕ фӕтӕн, кӕд арӕзт кӕд базыдта, уӕд ма сын сарӕзта, жуӕрттӕн дӕр сарӕзта номхыгъд. Мӕ бирӕ бӕрцӕй Ирбеги фӕрсы мах абон зонӕм се жуӕрттӕ ис Ирыстоны сӕ сын алкӕд мидис чи нӕ зонын бона, фӕлӕ афтӕ нӕ бон у афтӕ ахъуыдыгӕнгӕ базонӕм сӕ номыл уыди сӕ скувӕндон кӕнӕ та сӕ жуар. Кӕд бӕрност автомобиль бындуртӕ сы баззади, фӕлӕ дӕр йӕ ном баззад йӕ бынатмӕ. Ирбегӕн йӕ сӕрӕнбон бирӕ скуыст кӕны. Стӕй Ирбег у мӕнӕ афтӕ кӕсы хъӕуы фӕсардимӕ хъӕуы хабӕрттӕ зоны чингуытӕм гӕсгӕ нӕ, фӕлӕ хисардмӕ гӕсгӕ. Махӕн бирӕ этнографтӕ хъыгагӕн горӕты сӕрджытӕ уыдысты. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг мӕ иу сӕрды куы нӕ ӕрвыстаиккой мӕ ныййарджытӕ хъӕутӕм фиййауӕй мӕ зымӕгы та хуллогхӕссӕгӕй мӕ фыдымад ӕд горӕт хъӕуы сӕрдӕн издзӕдта. Фӕлӕ фӕрсы, хъӕуы сӕрд базыдтой, тыххӕй мӕ этнограф фылдӕр хъӕуы сӕрджытимӕ архайы. Горӕты дӕр ис, горӕты этнография дӕр и, фӕлӕ уый цъус ӕндӕр у. Уымӕн йӕ мидис ӕндӕр у. Гаглойты Фатима иртасы бинонты сӕр, чындзӕхсӕвтӕ, сывӕллоны гуырд, сывӕллон хъомылады хъуыддаг. Кокойты Таза алкӕмӕндӕр зынгонд у йӕ мыхуыры фӕрсы, газеты фӕрстыл мыхуыры фӕрсы мӕрдты ӕгъдӕуттӕ бӕрӕг кӕны. Нӕ диссаг у, Кокойты Таза йӕхӕдӕг ахӕм хъӕлдзӕг сылгоймаг у, фӕлӕ мӕрдты хъуыддаг сӕм ӕрайста йӕхимӕ, сфорста ма хъӕуы форста йӕхицӕн раттын. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕ мӕрдты хъуыддӕгтӕ иртасӕй мӕ сӕ бӕрӕг кӕнут, хъуамӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕ кӕнут, ӕрхӕндӕг зӕрдӕ адӕймагӕн йӕхӕдӕг дӕр ӕрдӕг фӕвджын цы хъуыддӕгтыл архайгӕ. Кусты Къоста бӕрӕг кӕны зӕронд ӕгъдӕутты тыххӕй дӕр, зӕгъгӕ, тутыры тыххӕй бирӕ ныффыста, йын та архайы геральдикӕмӕ нӕ тырысатӕ нысӕнттӕ куыд ис, нӕ фыдӕлтӕм цытӕ уыдис, сӕ тырысатӕ снысан кодтой, тырысайы хуызтӕ, афтӕ тамгъӕтӕ, ома гербтӕ кӕй хонынц, уыдон дӕр иртасы, уыдон бӕрӕг сӕ кӕны ӕмӕ сыл кусы. Ӕмӕ Тедеты Лива, уый та бӕрӕг кӕны сӕртытыл снысӕнттӕ ис уыдон. Раздӕр ахӕм сӕртӕтӕ уыдис, мӕ ӕрмӕст марды тыххӕй нӕ уыдысты, фӕлӕ уыдысты нысанимӕ. Мӕсыл нывтӕ уыдис сагӕны нысан, ныв кӕнта бӕхджыны нысанмӕ, нывмӕ цы нысан кӕныс, уыдон, уыдон бӕрӕг кӕны Ливайӕ кастӕты мидӕг. Мын афтӕ сты нӕ фадыгы архайдтытӕ ӕмӕ нӕ нывӕзтытӕ та сты, нӕ фӕндтӕ та сты, ӕмӕ ащ кӕд бантыста сӕлдӕр нӕ бантысти нӕ къухы саразын этнографион экспедици, ома азилӕм хъӕутыл. Мӕ ма садӕм баззад уыдон бафӕрсӕм. Еры мӕнӕ куы райсӕм историктӕ, уыдон кусынц документтимӕ, нӕ архивы чингуытимӕ, уыдон никуыдӕм ивӕрзынц. 10 азы фӕстӕ рус чингуытӕм уыдысты, уӕлдайдӕр ерын чингуытыл дӕр рахастой интернетмӕ. Уыдон никуыдӕм байвӕрзысты. Археологтӕ чи сты, уыдон мӕнӕ стӕгдартӕ сӕ зӕххы мидӕг сты, мӕ зӕххы йӕ бон 100 азы фӕстӕ 100 азы дӕр уым фӕуой. Никуыдӕм алидздзысты. Уырдыгӕй сын лидзӕн нӕй, фӕлӕ мӕнӕ мах цы хъуыддӕгтыл кусӕм, уымӕ удгас адӕмӕй бӕрӕг кӕнӕм ӕмӕ сӕ фӕрсӕм сыгъдӕгтӕ зонынц, ма бас хъуыды кӕнынц. Йӕ бон афтӕ ӕмӕ иу адӕймаг тыхджын хорз зоны, ӕмӕ иу адӕймаг куы нӕ уа, уӕд хъӕуы мидӕг дӕ бон ӕмӕ фонджы ӕхсӕз дӕр лӕг уа, фӕуд мауал хъуыды кӕн, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ нӕ цымыдис кодта. Ӕмӕ иу лӕг куы нӕ уа, уӕд фадыг баззади нӕ базындӕй, нӕ ныффыстӕй. Мӕ уый тыххӕй хъӕуы сос раздӕргӕнӕй силдӕр зӕрӕдтыл азилын, илдӕр сӕ ныффыссын, стӕйддӕр хъуыды кӕнын, стӕйддӕр зонын ӕгъдӕуттӕ тыххӕй. Ӕмӕ сӕ чингуытӕм куы ныффыссӕм, уӕд сӕ сӕрын чи размӕ сӕрӕд, фӕлӕ хъыгагӕн ир цалдӕр азы нал азылдыстӕм хъӕутыл, мӕ кӕмӕ фӕнд кодтам бостӕн, уыдонӕй бирӕтӕ фӕхъуыдысты. Мӕн асы коронавирус куы уыдис, уӕд чи бирӕ нӕ рӕстӕджы ахизӕн сты сӕ сӕрдӕй, мӕ уый стыр сусдзинад. Бирӕ хатт ноджы мой хатт фӕлхат кӕны, иу адӕймаг йӕ бонмӕ йос разура мӕ сӕдӕ адӕймаг дӕр иннӕ разурдзысты. Уый тыххӕй мӕ архайдта, чи кӕддӕр жуарлӕг уыди, кӕмӕндӕр йӕ фыд уыди жуарлӕг, йӕхӕдӕг гъдӕутты архайӕг уыдис, ӕрмӕст ӕм фарсты дыги нӕ касти, фӕлӕ хӕрзты архайдта мӕ. Аудӕттӕ куы нӕ ныффыссӕм, уӕд махӕн нӕ куыст тынг мӕгуыр уыдис, мӕ ӕвзӕр хатдзӕгтӕ уыдис, уый тыххӕй мӕ нӕ сӕйраг куыст у, ӕмӕ тымбыл кӕнӕм гъдӕуттӕ, информаци. Стӕй мыхуыры фӕрсы Раргом кӕнӕм ин адӕммӕ дӕр. Нӕ адӕмы рагистори сахуыр кӕнынмӕ стыр бавӕрд бахаста зонадон институты археологийы хайад. Зонадон дунейы зындгонд сты сӕ нӕмттӕ Тъехты Баграт, Дзаттиаты Руслан, Гаглойты Роберт ӕмӕ ӕндӕрты зонадон куыстытӕ археологийы фӕдыл. Нӕ институты нӕ корифейтӕ чи уыдысты, уыдон иугай уыдысты. Ацы райдай мӕнӕ фыццаг хатт ардӕм куы ӕрбацыдтӕн, аспирантурӕ куы фӕдӕн, уӕдӕ. Уӕд ӕрбаййӕфтон Гӕбӕлты Сосланы Шалвовичы. Мӕн Гӕбӕлты Сослан Шалвович, стӕй Цхуырбаты Иван Никифорович. Ӕз ӕддӕн ӕз зонын доктор наукутӕ, ӕз зонадон кусджытӕ чи кӕй ӕрбаййӕфтон, уыдон тыххӕй зонын. Чи директор уыди, чи динӕйы кусӕг уыди. Фӕлӕ иуылдӕр уыдысты, куыд нӕ зӕгъон, цӕджындзтӕ. Мӕнӕ ирон зонынады цӕджындзтӕ уыдысты. Алчи сӕ йӕхи хуызон куыддӕр йӕ куыстмӕ куыст йӕхирдыгон, фӕлӕ нӕ зонынад размӕ кодтой. Ерын Гаврил Сосланӕй райдыдтон, нӕ Сыгъуаты Иван, уый дын Нафи Григорьевич, уый дын Гӕбӕраты Никъала, уый дын Санахъоты Мурат, мӕнӕ фӕстагмӕ Гаглойты рухсаггад Юрий Сергеевич. Мӕ хъыгагӕн, иуӕн дӕр сӕ ахуыргӕнинаг нӕ баззади. Ахуыргӕнинаг. Мӕ хауи тынг даже мӕ наше нӕ дарддӕр райзӕстыл. Уымӕн ӕмӕ Ирон уыдон нал сты, фӕлӕ цӕмӕй уыдон цы бынат ахстой ирон зонады, цӕмӕй уыцы бынатмӕ мын ноджы ахӕм чидӕртӕ ӕрбацӕуа, уӕд хъуамӕ нӕ ерынджы уже цыдӕр хъуамӕ уа кӕцыдӕр кӕнӕ чызгмӕ кӕнӕ лӕппумӕ ахӕм миниуджытӕ. Уыдонмӕ цы уыди, сӕ уыдонӕй кӕцыдӕртӕ. Цӕмӕй афтӕ иу дӕсымӕ ссӕдз азы кӕнӕ та дыууиссӕдз азмӕ цыдӕр фенын кӕной. Уымӕй раздӕр фондзмӕ ӕмӕ дӕсазмӕ искӕнӕм ӕз дӕр едуахӕм вундеркинд чидӕр. Ӕз ӕмӕ нӕ уынын. Хъыгагӕн, нӕ уынын ахӕм. Мӕ уыдон тыххӕй сӕм ӕз уынын. Афтӕ махмӕ ахӕм ӕддӕ куы нӕ уа, мӕнӕ уырыссаг сподвижники вариант, куыд нӕ зӕгъон, мӕнӕ ӕддӕ куыд уыдысты советон туджы рӕстӕджы, мӕнӕ Стахановы стетты куыдты нӕ кӕнын. Фӕлӕ джохамбед момент уыди кӕстӕ горӕтӕй хъӕумӕ дӕр раздысты, цӕмӕй хъӕуы къохыл слӕуын кӕной, ӕндӕртӕ. Ахӕм хъуыддӕгтӕ махмӕ нӕй. Хъыгагӕн дзурын уый. Мӕ ерын уӕддӕр афтӕ саразын бадӕм, мӕ махӕн вӕйын бадӕм афтӕ хуыйнӕг азы адӕймаг цы бакуыста, уый хъуамӕ стӕй рахӕсса мӕ отчеты вариант, нӕ, йӕ куыст. Мӕ стӕй уый фӕстӕ та азы райдианы мах контракт бадзырдтӕ саразын бадӕм кусджытимӕ. Мӕ стӕй ӕнӕхъӕн аз кусын байдайын чаушы это темӕйыл. Афтӕ сты алы хайады дӕр, афтӕ сты. Фӕлӕ зӕгъӕм ахӕм ис моменттӕ, чи куыд хъӕуы, куыд ӕмбӕлы, афтӕ батыхсын байдайы ӕмӕ саразын байдайы. Чи та куыддӕр афтӕ къухтӕ дӕлӕмӕ ӕруадзгӕ куыстытӕ кӕнынмӕ. Хӕйы тыххӕй махӕн цы имидж уыди институтӕн советон дуджы. Ӕртыккаг цыппӕрӕм бынаты Гуырдзыстоны уыдис ӕртӕ мӕ дыууиссӕдз институты. Мӕ дыккаг, ӕртыккаг бынат, ну, цыппӕрӕм, цыппӕрӕм Хӕй уыдис Хуссар Ирыстоны институты кодта, ахста. Зонад-иртасӕн институты цы хайадтӕ уӕвы, уыдонӕй сӕ иу у фыдӕлты рагон истори ӕмӕ нартзонынад. Нӕ адӕм музыкӕмӕ ӕвзыгъд кӕй уыдысты, уый ирдӕй зыны Нарты эпосы дӕр. Рагон историты кусы Джиоты Зӕлинӕ. Джиоты Зӕлинӕн йӕ удӕдзӕцу иу хъуыддаг раиртасын. Нӕ фыдӕлтӕ, ома нӕ фыдӕлтӕ афтӕмӕ нӕ бӕстӕйы цы адӕм цардысты, Тлийы цӕрджытӕ цы адӕм уыдысты, бӕрӕг нӕ се взаг сын нӕ зонӕм. Фӕлӕ уыдонӕн цы иудзинад уыдис скифтимӕ, фылдӕр цы хайад дзы райстой скифтӕ сӕ хъуыддаджы, сӕ царды, цы сарӕзтой, сӕ мигӕнӕнтӕ хъуыддаг адон архайы. Ӕмӕ тынг зын фадыг у, зын фарста у. Фӕлӕ уӕддӕр архайы. Ӕмӕ йын ӕнтыстытӕ дӕр ис, уацтӕ дӕр дзы рауагъта. Ацы аз та цы бакуыста, мӕ ӕвӕццӕгӕн ма дарддӕр кусдзӕни. Уый хӕссы истори. Уый Джиоты Зӕлинӕ. Иннӕ та нӕм Пӕрӕстаты Ирма. Пӕрӕстаты Иналы чызг Ирмӕ, уый та кусы рагон музыкалон дзаумӕтты, музыкалон цӕмӕй архайдтой нӕ фыдӕлтӕ. Уыдон кӕцӕй рацыдысты сӕ истори. Сӕйраджыдӕр та дыууадӕстӕны кой кӕны. Ӕмӕ куыд разындис, йе рын кадджынӕм гӕсгӕ иу у, ӕцӕгӕн цӕгӕйдӕр афтӕ уыдис, цӕгӕй афтӕ мӕ марды цонгӕ йӕ нӕ сарӕзтаид Сырдон, фӕлӕ ӕви у диссаджы кадӕг, мӕ уый баст у, ӕцӕг Нартӕ куы чи сфӕлдыста, уыцы адӕммӕ дӕр уыдис, ӕвӕццӕгӕн, инструмент, ацы музыкалон фӕндыр уӕлӕ у. Ӕмӕ ауыл кусы мӕ мадзал ӕндӕр адӕмтӕм дӕр цӕй хуызӕн цы бастдзинад сӕ исауи. Ӕмӕ Хетӕгкаты Яков рагон бронзӕйы хъуыддӕгтыл архайы, хӕцӕнгӕрзты уый дӕр зӕрдӕ архайы, фӕлӕ ӕрмӕг кӕронбӕттӕн нӕма скодта уый дӕр. Ӕвӕццӕгӕн, диссертаци ныффысдзӕн исты, ӕвзӕрдзӕн ис. Абайты Зара кусы Нарты кадджыты фарстатыл. Уымӕн бирӕ куыстытӕ ис. Фӕлӕ ма ӕрдӕр ноджыдӕр бирӕ цыдӕртӕ архайынтӕй Нарты кадджытыл кусынц ӕви. Мӕхӕдӕг та кусын ахӕм фадыгыл мӕ зӕрондтӕ чи сты, дзаумӕттӕ мӕнӕ археологон ракъахтыд кӕй ссарынц, уыдоны бирӕ цыдӕртӕ ссарынц ма уыдонӕн иу дӕр сӕ нӕ, фӕлӕ иу сӕ равзӕрстон. Рагон динимӕ ӕмхиц чи у, ӕмхиц динимӕ, ахӕм дзаумӕттӕ. Зонад-иртасӕн институтӕн йӕ хъӕздыгдзинад у йӕ архив. Ам ӕфснайд сты бирӕ ахсджиаг ӕрмӕджытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты. Здесь хранится где-то около более 2000 единиц хранения. Ну, плюс, естественно, газеты, подшивки. Есть у нас много фольклорных записей по Нартовскому эпосу. Была какая-то комиссия, которая собирала по всем районам Южной Осетии и по Северной Осетии тоже фольклорные записи по Нартовскому эпосу. Они у нас в целости и в сохранности. Вот. Что еще? У нас архив Алексея Маргиева есть. 74 книги он нам подарил по конфликту осетино-грузинскому. Вот что. И у нас очень большой ценный материал. Вот письма Коста Хитагурова Анне Поповой в подлиннике. Газеты наши хорошо сохранились. Очень многие приходят, в других местах не находят газеты, а у нас они есть. Значит, у нас есть Северная Осетия. Теперь раньше Соцосетия была, сейчас Северная Осетия. Значит, у нас Советская Осетия была раньше, сейчас она Южная Осетия. Рӕстдзинад дӕр нӕм и, естественно, что... Ну и все остальные наши газеты, которые здесь выходят, они у нас все есть. У нас даже есть Хурзарин за 24 26, 27 и 28 годы. А ӕфсир дӕр ма нӕм ис, ӕфсир за 1910 год, несколько номеров. И Ног цард за 1907 год. К нам приходят, значит, пользуются сотрудники нашим архивом, конечно, и со стороны тоже приходят. Студенты бывают, с разрешения директора, конечно, мы им разрешаем поработать здесь. Вот. Допустим, вчера приходил парень, которого очень интересовал нартовский эпос. У нас даже француз был, Ирон Сиахс. Очень ему понравились наши эти фонды. Он сказал, что если еще, когда приедет, он еще раз придет и будет работать здесь. Ну, больше не приехал, видимо, пандемия, теперь вот эта ситуация. Институтӕн ма ис хъӕзныг библиотекӕ дӕр. Уымӕн йӕ фонд кодта стырӕй-стырдӕр. Махмӕ нӕ чиныгдоны ис чингуытӕ уырыссаг ӕвзагыл, ирон, гуырдзиаг ӕмӕ ма фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл дӕр. Бӕрцӕй сӕ куы сисӕм, уӕд нӕм уырыссаг ӕвзагыл ис 31 минӕй фылдӕр чингуытӕ, иу 8 минӕй гыццыл фылдӕр ирон ӕвзагыл. Иу ӕртӕ минӕй гыццыл къаддӕр гуырдзиагау ӕмӕ фондзсӕдӕйы бӕрц та нӕм сты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтыл. Ерын нӕ чингуытӕ нымайгӕйӕ мах исӕм зонадон журналтӕ ӕмӕ ма общественно-политический журналтӕ дӕр. Ноджы ма нӕ фондты ис периодика, зӕгъгӕ, газеттӕ. Газеттӕ мах райсӕм, бакусӕм сыл, аразӕм библиографи, стӕй сӕ азы фӕуды ӕркомплект кӕнӕм, арвитӕм сӕ типографиямӕ, цъӕрттӕ сыл бакӕнӕм ӕмӕ сӕ арвитӕм, стӕй уый фӕстӕ нӕхи институты архивмӕ. Уый тыххӕй ма газетный материал у тынг ахсджиаг, тынг арӕх ӕрбацӕуынц архивмӕ кусынмӕ именно газеттыл. Кӕд махӕн нӕ чиныгдон у ӕхгӕд закрытая библиотека, ома, уӕддӕр уавӕр хынцгӕйӕ уынӕм адӕмӕн ӕзмӕлӕнтӕ уадиссаг никуыдӕм и, ӕмӕ лӕггад кӕнӕм бирӕ ӕппӕт республикӕйӕн зӕгъӕн дӕр и. Ӕрвылбон нӕм ӕрбацӕуынц студенттӕ, университеты ахуыргӕнджытӕ, кусджытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр горӕты уагдӕттӕй, суанг ма нӕм районтӕй дӕр ӕрбацӕуын байдайынц, цыдӕр чингуытӕ сӕ интерес кӕнын байдайынмӕ, уый тыххӕй. Ерын, мӕнмӕ гӕсгӕ, чидӕр телекӕсджыты афтӕ ахъуыды кӕнджын, ома махӕн у нӕ дуг компьютеризацийы, интернет-ресурсы, мӕнӕ чиныг цӕмӕн хъӕуы, цы аходӕнзинадӕн ис, фӕлӕ ма Иу чысыл ахъуыды кӕнӕм, рухс куы ахуысса, уӕд нолдӕр интернет-ресурс уыджын, мӕ нолдӕр чиныг, мӕ нолдӕр ницы, информаци нӕм нол уыджын ӕппындӕр, ӕмӕ чиныгӕн та уыджын алыхатт дӕр йӕ ахсджиаг бынат. Тынг бирӕ цӕуы специалон литературӕ Ирыстоны истори, культурӕйы тыххӕй, ӕмӕ уыцы чингуытӕ сты Махмӕ дӕр нӕ рауазын байдайынц, кӕмдӕр рауазын байдайынц Дзӕуджыхъӕуы дӕр, фӕлӕ нын нӕ фондтӕ фӕфылдӕр кӕныны фадат нӕй, уый тыххӕй мӕнӕн нӕ фаг кӕны ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Чингуытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕддӕр нӕм ӕрбафтын байдайы. Бузныг автортӕн, кӕцытӕ ныффыссынц монографитӕ ӕмӕ нын балӕвар кӕнын байдайынц. Фӕлӕ чингуытӕн Ерыны уавӕрты дӕр бынат нал фаг кӕны. Ӕртӕккӕ уын фенын кӕнджынӕн фондтӕ, ме уӕхӕдӕг фенджыстут, куыд къуындӕг уавӕры сты мӕ ӕусы фарста дӕр хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын исты хуызӕтты. Кӕронбӕттӕны мӕн фӕнды зӕгъын уый, ӕмӕ чиныгӕн кӕддӕриддӕр уыдис, ис ӕмӕ уыдзӕн ахсджиаг бынат. Мӕнӕ ардӕм куы ркӕсӕм уыцы чингуытӕм, уӕд уыдон сты махмӕ ис так называемый НЗ-фонд, стӕм чиныгы фонд. Ӕмӕ ацы чингуытӕ иуылдӕр не сты фонды нӕм цы и, уыдон просто нӕ уыди гӕнӕн, мӕ сӕ иуылдӕр рахастаиккам, мӕ сӕ мӕнӕ стъолыл ӕрывӕрдтаиккам. Ацы чингуытӕ сты уыцы адӕмы куыстытӕ, кӕцытӕ ам куыстой йӕ райдианӕй ӕмӕ кӕцытӕн тынг бирӕ бантысти, кӕд сын афтӕ уавӕртӕ бынтондӕр нӕ уыди, уӕддӕр. Зоя Александровна кой кодта ацы чингуыты тыххӕй, мӕ сӕ мӕнӕ еры ном фенӕм. Мӕнӕ радзырдта Миллеры словары тыххӕй, Миллеры дзырдуат дзырдуаты тыххӕй у ӕртӕтомон. Мӕнӕ хом ис Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты известиятӕ хафтӕ хуыйнынц сты цыппар томы. Терминологон дзырдуӕттӕ дӕр нӕм ис, амы уагъд сты, ӕмӕ сӕм куы ркӕсат, уӕд сӕ фенджыстут, что сты хицӕн графикӕйыл. Сымахӕй алчидӕр зоны, что Хуссар Ирыстоны адӕм иу фӕндзай азы ӕмгъуыдмӕ ӕртӕ хатты раивтой сӕ графикӕ. Уыдис латинаг графикӕ, мӕнӕ хасы чингуытӕ, уыцы графикӕйыл фыст сты. Стӕй уыди гуырдзиаг графикӕ, мӕ стӕй та рахызтысты уырыссаг графикӕмӕ. Мӕнӕ мӕ къухы ис чиныг хуыйны Хуссар Ирыстоны фольклор фыст у латинаг графикӕйыл. Рауагътой йӕ 1936 азы Сталиниры ӕмӕ у диссаджы ӕрмӕджытӕ ис ацы чиныгы. Мӕнӕ памятники народного творчества Юго-Осетии у ӕртӕ томӕй арӕзт. Ай у фыццаг том ӕмӕ уагъд у 1928 азы. Кӕд ацы чингуытӕ иуылдӕр сты. Ӕхгӕд фондӕй рахонӕм ӕви йӕ стӕм чиныджы фонд рахонӕм, уӕддӕр алкӕмӕн дӕр ис усы бар, цӕмӕй ӕрбацӕуа, бынаты ацы чингуытӕ фена, бакуса семӕ, мах сын алы хатт дӕр балӕггад кӕндзыстӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Советон Цӕдисы ныппырх ӕмӕ дуджы цӕхгӕр фӕивд йӕ фӕд ныууагъта ацы институтыл дӕр. Йӕ фадӕттӕ зынгӕ фӕкъаддӕр сты. Фӕзындысты проблемӕтӕ, кӕцытӕй бирӕтӕ нырма дӕр скъуыддзаг не рцыдысты. Аз нын иу хатт цыдис мӕн ахӕм статьяты ӕмбырдгонд «Известия» хуыйны. Дыууӕ азы лӕууы. Мӕ хъӕуы 262 мины. 262 мины. Лӕууы. Ну, афтӕ нӕй гӕнӕн. Ну, нӕ ӕмбарын, ацы рӕстӕджы нӕм фӕрӕзтӕ нӕй бирӕ уыдон тыххӕй нӕ зурджан сӕ тыххӕй мӕ куыд. Фӕлӕ носы рӕстӕджы нӕ фӕзы. Хъуамӕ кӕддӕр рӕстӕджы дӕр фӕзына мӕ. Топонимия Южной Осетии. Ӕртыккаг аз лӕууы. Дзиццойты Юрӕ бацӕттӕ кодта, ӕрбадзырдта нӕ, лӕууы ӕхсай фӕрӕз тыххӕй. Толковый словарь Осетинского ирон ӕвзагы ӕмбарынгӕнӕн чиныг, да, толковый, дзырдуат. Лӕууы. Эрин мах зонад-иртасӕн институтӕн йӕ куыст у цыдӕр адӕмӕн цыдӕртӕ бакӕсын кӕна, афтӕ нӕ зонадырдыгӕй дӕр ма нужен дӕр фарстатӕ экономикӕйы уый мӕнӕ ӕвзагырдыгӕй, уый литературӕрдыгӕй, уый археология. Мӕнӕн фадат нӕй. Уаниты Захары номыл институт банысан кодта йӕ 100 азы юбилей. Йӕ ӕнусон фӕндаг вазыгджын уыд. Фӕлӕ нын фенын кодта, йӕ сырӕзт ахсджиаг цау кӕй уыд нӕ адӕмы царды. Ӕмӕ йӕ архайд та фенын кодта нӕ адӕмы размӕцыдӕн ӕдзух ахъазгӕнӕг кӕй уыд.